Bon dia. Esaki ta na momento ku awa kuminsá pasa riña manera nan ta bisa ku bo ta hiba maldat di pega kandela den bario di hendenan ku tin yu malu na kas, hende grandi ta biba den kas. Shonnan, bosan ke hasi pret hasié dilanti bosan kas. No bin den bario di hendenan trankil hasi maldat. Nan ta kuminsá slui bosnan, bati bosnan, anto e ora ei ken ta bai sera? Pa mi parti gobièrnu sera e lugá aki 24 ora, pone militar riba kaya, kaba ku prèt ei. Ami tin yu malu na kas, mi sa kon importante ta tene e vírus leu for di mi kas. Abo ku ta kana hasi malu, por ta bo no tin nada di pèrdè. Shonnan, ban serio, ban kuida nos mes. E kos aki no ta saludabel mas. Drumí na bo kas, kandela pafó di bo kas, i probablemente e por wòrdu tildá riba bo si bo tin palèt den bo kurá manera nos toevallig ta traha kosnan di man ku palèt. Danki Dios nada un bai robes. E kandela ta pafó, nos ta wak ta si'e limpi, spera ku ora Selimar pasa nan por yuda nos bai ku shushedat ku a keda, pero e kos aki no ta saludabel mas. Un bario di trankilidat, ayer anochi muchanan baldadi ku ta kore riba bisikleta prome ku no e bor wak rònt den Bukurá ta sende un kandela pa despues brandweer i polis tin ku bin. Nos sa ku bastante dje bario pabou. Keda pa bou den bosan bario, keda hasi malu pa bou. No bin pa riba bin hasi malu, e kos por sali fe manshona.